Ishirini egoteba ng'a mogende chingaki echi iga nechi'okwebisa chinyomba chiaino ime. Korona nere ororo 26 verse 20. Kamoranche korona nere ororo iga ere riri, inche buna mokondora iga, omochumba oito nakwete. Inwe nabatebie. Ng'aki bono mogoteba? Ng'aki mwateba? Aikaranse. Gaki nabasoroire ase amasikani abana ba Nyasae. Oyonde nere omoemusi oino, mwamochorete. Bono tiga tokore iga, amang'ana ekenyoro eke momaete ninwe momaete amang'ana aino. Lakini ase amasikani nasabire edageka eyemo otebire ng'aki korona nero torende. Obekire emessage engiya, tari bo? Bono otebire tiga arwe ebesa bono, lakini momosabere. Inche nachaba iga, nachaba ore efamiri Aya. Bono rende omwemusie kwarorire abanto bagokora ng'a ebinto bire oo bitari boronge. Acha akore ebinto ebi rende igo igure. Aye omwemusie thank you so much naende mbuya mono ase egasi engiya God bless you. Aba nomonto omuya. Eh, bono mbuya mono. Aya, huyu anaitwa Mheshimiwa Rachel Otundo. Oyo nere omong'ina ogokwanera amang'ana y'abang'ina korwa Gusii mono nkomoigwa more? Mabwe abanto nabo okorora mbagotambuete karibu Mheshimiwa. Mheshimiwa karibu. Aya tutulie tutulie tafadhali tutulie. Aya, tokire kiri. Master of ceremony abaheshimiwa bare iga iga all leaders abanto baminto mwensi abakwani mbuya more Jeremia nomwana orenge omuya and irrespective of the handicaps nabo atemete akakusa etalent yaye nabo togoaka mbuya mono for those who assisted him gokusa etalent naende akarwanerera obogima bwaye naende agatema nache kobeka inse Eyio nesaini engiya na tunashukuru Mungu. Oyo ogokwana akorokwa Raeli oyo Nehemia arare buya, inche narure 4,000. 4,000 chi'omweshimiwa gavana, naende okorora ng'a eraundi eye abagaka botarendeti abang'ina nkobagambera bare. Thank you, thank you ma'am, thank you so much, God bless you. Aya mweshimiwa, naende please tokore iga. Abenga mbamanyete boigo. Aya, thank you. Ehe, mweshimiwa. Nabakwanirie mbuya more? Koranga okoboko iga ase engencho y'ogokwania akamanu, Pastor Akamanu nere oyomo okoigwa korwa Voice of Victory. Momomanyete? Nkoigwa more Voice of Victory? Eredi ne TV. Pastor Akamanu nere oyo iga, na inche natomwa na egavana yaito toganyererete omwana oito okorokwa ng'a Charles Chweya matoke. Mokinge amaboko igoro ng'a momanyete Charles Chweya matoke? Korwa bogecha aria, nere nabantebie ng'a nkoika iga iga, Ndi chiringi chikoroku chilifu isato naki mogoteba? Mosesenigwe sana thank you. Chweya thank you siare egento ekia iga amang'ana ayio ee chia chweya na chiechi naende ekero chiatomirwe igo tochitangase ee ntae ntae chionsi Aya One, two. Aya thank you so much asante sana mheshimiwa next Eh, echia aye aye nchua mheshimiwa nchua aye tata nchua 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 echia chweya igo bagoteba ng'a moto mwando bong'are echia ong'a ichire unonorete buya iga tata techia ao tiga amang'ana aywo obwate aya nta aya nta aya kara bakanire ng'aki mwateba ntaye chia chweya bwana gwaitire chikura chia chweya iga aye aye ntaye Chweya otebire ng'a bono agende na chweya oye bono otebire ng'a tari koba. Age sawa proceed. Ng'a mobwate.